Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, atini mahabbatak wa ma'rifatak. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka pada malam ini seperti biasa kita sambung balik kita punya kuliah minggu lepas yang kita ambil daripada kitab Penawar Bagi Hati, iaitu kitab Tasawuf karangan Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesi Al-Mandiri, ya, berkenaan tentang tasawuf. Jadi minggu lepas kita sudah membincangkan tajuk tentang lidah. Maka kali ini kita masuk bab tentang pasal yang menyatakan pasal perut, ya. Pasal perut dalam bahasa Arabnya Maidah. Kita punya Maidah ni, ya. Sebab itu ada surah Al-Maidah. Maknanya surah tentang perut, penghadaman kita ini. Kata pengarang kitab ini, ketahui olehmu bahawasanya Allah Ta'ala menjadikan ia bagi engkau akan perut kerana beberapa faedah bangsa agama ni bangsa akhirat lah, dan beberapa faedah bangsa dunia. Jadi Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita ni insan ni, manusia ni perut, ya. Dengan sebab Allah jadikan perut ini, maka kita akan menjadi lapar. Adakah di sini tuan-tuan yang tidak pandai lapar? Masih lapar kan? Yang makhluk yang tidak lapar, tidak makan adalah malaikat. Malaikat tidak ada perut, tidak ada usus besar, tidak ada usus kecil. Malaikat ni, sebab itu malaikat ni mulia. Sebab itu Allah kata dalam Quran, inni ja'ilun fil ardi khalifah, sesungguhnya aku ingin menjadikan seseorang khalifah, maknanya manusia ini sebagai khalifah di muka bumi. Kenapa tuan-tuan Allah jadikan manusia ini sebagai khalifah di muka bumi? Kenapa? Di antara kata ulama, sebab manusia ini ada perut. Tengok, kita bahaskan sedikit. Kalaulah ditakdirkan malaikat itu jadi khalifah di muka bumi ini, maka muka bumi ini tidak akan ada pembangunan, tidak bangun. Kenapa? Sebab malaikat tidak ada perut. Bila kita ada perut, apa dalam pikiran kita? Oh, mau cari makan, mau cari makan. Jadi kalau kita makan apa? Kena tanam padi, betul kan? Jadi otak manusia berpikir bagaimana menanam padi. Maka peringkat awal dulu-dulu, bukan zaman sekarang, zaman dulu belum modern, ditanam padi secara manual, pakai tangan, tup, tup, tup. Sekarang zaman modern tuan-tuan, canggih sudah tanam padi. Disebabkan kenapa? Perut. Dengan ada padi, sudah ada padi itu pula dihampas-hampas lagi, dibuang dia punya tu, diambil dia punya beras. Bila ada beras, apa perlu dibuat? Manusia ini, kita ini tidak boleh makan beras mentah. Kalau makan apa sakit? Apa jadi? Sakit perut. Betul, kalau tidak percaya makanlah beras mentah, sakit perut sebab tak dimasak. Maka manusia berpikir, oh, mesti mencari api, mencari kayu api. Ditebangnya pokok-pokok di hutan, dihidupkan api, dimasaklah nasi. Alhamdulillah. Tapi kalau masak nasi sejak, tidak jemukah kita? Hari ini makan nasi, besok makan nasi, lusa makan nasi, 1 bulan makan nasi. Berpikir lagi otak manusia, oh, mencari lauk. Di daratan apa yang ada? Dinampak ayam, disembelih ayam, kan? Dinampak kambing, disembelih kambing. Pergi pula di ke laut, oh, ada ikan pula. Berkembang otak manusia dengan sebab perut. Tapi malaikat dia tidak makan. Kalau ditakdirkan Allah di muka bumi ini aman bumi. Malaikat tidak nafsu, tidak mau makan, tidak mau minum, tidak mau tidur.
manusia ini dengan sebab perut ni lah berkembang biak pembangunan di muka bumi. Tetapi ingat, dengan sebab perut juga manusia binasa. Ya, berebutan harta, berebutan wang ringgit, berebutan jawatan dan sebagainya kerana perut, kerana apa orang pulus ataupun apa tu masuk ke perut. Ta'am bahasa Arabnya, kerana makan. Jadi malam ini kita huraikan bab ini tentang perut. Apakah kelebihan-kelebihan dan apakah kebaikan-kebaikan dan apakah keburukan-keburukan yang ada ditulis dalam kitab ini tentang perut kita ini. Kata ulama ini, adapun faedahnya yang bangsa agama, maka memberi oleh perut itu akan segala badan akan bantuan daripada yang berubah di dalamnya daripada makanan pada darah dan kepada air mani yang dengan dia mendapat anak dan berkekalanlah oleh manusia. Maknanya dengan makan ini, ya, ada satu kajian mengatakan 4 kali suap kita makan, 4 suap makan makanan, maka akan mendatangkan 1 titisan darah. 1 titisan darah. 40 titisan darah akan menyebabkan 1 titisan air mani. Ini punca makan. Sebab itu dikatakan dalam kitab, bahkan dalam kitab ini nanti kita baca juga, iaitu ketika kita dalam keadaan lapar, tuan-tuan, lapar tidak bermain, letih, ya, jalan pun perlahan. Bayangkanlah orang macam orang puasa tu, sehingga kan nafsu untuk berjima pun tidak ada. Nafsu tahu nafsu berjima kan? Ya, yang adik-adik belum kahwin ni paham-pahamlah. Ini untuk pacik-pacik yang sudah kahwin. Tidak ada nafsu. Lembik. Kenapa? Tidak ada makanan, tuan-tuan. Tidak ada support. Walaupun dipanggil, bang, sinilah bang, belum makan, lapar, tidak ada daya upaya, lembik. Kenapa? Sebab makan. Maka dengan sejahtera segala anggota perut, maka kalau kita makan, semua anggota perut sejahtera. Apa dia? Jantung jadi bagus sebab kita makan. Sebab jantung ini dia perlukan darah. Kan makanan itu akan dapat menghasilkan darah, dia akan perlukan darah, pump. Kata doktor, tak silap saya, satu hari berapa gilin darah dipump oleh jantung ni. Pump seluruh badan, dia akan pump satu badan ni. Sebab itu kalau jantung kita ini ada kolesterol tinggi, kan, tersumbat, menyebabkan sakit jantung. Dia pump terganggu, terganggu pump tu, pump darah tu terganggu, menyebabkan sakit. Maka dengan sebab makan yang bagus, maka jantung pun sihat, limpa sihat, paru-paru kita sihat, usus besar kita sihat, ya, yang tinggal di badan kita. Kerana apa? Perut ini kata para alim ulama, ya, berdasarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perut ini dia ni punca segala penyakit. Perut punca segala penyakit. Setiap penyakit yang datang di badan kita ni berasal dari perut. Sakit gastrik berasal dari perut. Sakit bawasir berasal dari perut. Sakit kencing manis berasal dari perut kerana makan banyak yang manis-manis. Sakit jantung berasal dari perut kerana makan yang banyak kolesterol. Darah tinggi berasal dari perut kerana makan banyak daging-daging dan macam-macam. Sebab itulah perut ini punca penyakit. Sebab itu sekarang otak manusia berkembang, ya. Dengan sebab perut ini punca penyakit, maka diciptalah ubat-ubatan, macam-macam ubat-ubatan. Syarikat A kata ubat kami terbaik cuci perut, syarikat B kata ubat kami terbaik cuci perut, macam-macam lah. Jumpa lagi orang, tuan, ini ubat masalah perut, macam-macam. Berkembang otak manusia ini, tuan-tuan. Dan adapun, ya, kalau kita sihat, masalah perut tidak ada, senanglah kita beribadah, tuan-tuan. Senang kita beribadah, senang kita berzikir, senang kita baca Quran. Dan adapun faedahnya yang bangsa dunia, maka menyempurnakan kesedapan segala makanan dan minuman dan jima. Kerana ketiga-tiga itu adalah pada ketika perut kita sihat, seperti mana kita sebut tadi, maka kita akan merasa keenakan, ya, makanan.
kelazatan makanan, kesedapan makan di dunia ini. Ya, cuma berpada-padalah, jangan berlebihan. Nanti kita akan huraikan apa akan jadi jika kita terlampau banyak makan. Dan bermula mensyukurkan nikmat perut ini, memelihara daripada makanan yang haram dan yang subhat. Kita kena syukur dan jaga perut kita ini, jangan sampai kita makan makanan yang haram dan subhat. Saya yakin tuan-tuan yang ada di sini insya-Allah tidak akan memakan makanan yang haram, saya yakin. Tapi yang payah kita jaga adalah subhat. Termasuk saya di akhir zaman ini payah untuk menjaga makanan subhat. Makanan subhat ini maknanya makanan yang samar-samar kehalalannya. Kita tidak yakin halalkah ini, tidakkah? Halalkah ini, tidakkah? Tidak kita yakin, kan? Itu jadi subhat. Betul. Tidak payah jauh-jauh lah kita makan mie goreng. Mie goreng kita makan tu dari mana? Kilang mana? Siapa yang buat? Kan? Si Acong kah buat? Atau si Abdullah kah buat? Jadi was-was kita makan itu jadi subhat. Subhat tuan-tuan, was-was ni kesamaran. Sedap pun tak sedap. Oh, sedap mie tapi syarikatnya Acong. Jadi was-was, tapi kita tidak tahu, sebab kita pun tidak kata dia tidak halal, sebab kita tidak nampak. Kan ini dipanggil subhat di akhir zaman, payah. Bahkan kata ulama di akhir zaman ni untuk mencari yang betul-betul halal ni adalah meminum air hujan, kemudian ditadah dengan tangan begini, itu yang halal. Kenapa? Sebab kita tidak tahu. Dihuraikan oleh alim ulama, dikata kita makan padi, mungkin padi itu ditanam di tanah itu yang tidak diredha oleh orang. Tanah curika ditanam padi, contoh. Kalau mau dipanjang-panjangkanlah, air pipe pula, air itu daripada sumber yang tidak bagus. Jadi susah. Jadi kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan tidak dapat makanan yang subhat. Ya. Maka hendaklah bersungguh-sungguh engkau memelihara perut itu daripada yang haram dan yang subhat, kerana 3 perkara. Ya, kata ulama, kita tinggalkan makanan yang haram dan yang subhat itu kerana 3 perkara. Yang pertama, kerana takut daripada siksa api neraka. Allah berfirman dalam Al-Quran dalam surah An-Nisa ayat 10, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayasluna sa'ira. Maksudnya bahawasanya sekalian mereka yang makan mereka itu harta anak yatim, kerana zalim, hanya saja makan mereka itu di dalam perut mereka itu akan sebab bagi mereka neraka, selagi akan masuk mereka itu ke dalam api neraka yang bernyala-nyala. Maknanya kalau kita memakan makanan yang haram seperti memakan harta anak yatim, akan menyebabkan perut kita ini akan dibakar oleh api neraka yang menyala-nyala. Jadi tuan-tuan, kalau perut kita dibakar oleh api neraka, apakah perut yang datang? Badan lain tidak, mestilah keseluruhan badan. Takkan perut yang diambil di sana, badan disimpan tempat lain. Ini ayat Quran ini pun ada huraiannya, ada kiasannya. Kalaulah perut disiksa, maka satu badan akan disiksa. Ya. Kemudian sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannah lahmun nabata min haram. Tiada masuk ke dalam syurga daging yang tumbuh daripada makanan yang haram. Subhanallah, ini yang kita takut nih tuan-tuan. Tidak akan masuk syurga orang yang makan yang daging yang tumbuh itu akibat makanan yang haram. Sebab itu kata ulama, ini berdasarkan hadis Nabi jugalah ya. Ulama katakan bahawa orang yang meminum khamar ataupun arak, maka 44 hari ibadahnya Allah tak terima. Orang yang meminum arak 44 hari ibadahnya Allah tidak terima. Tapi bukan ibadahnya tak sah, sah. Tapi Allah tak terima, maknanya tak dibagi pahala selama 44 hari. Jadi kalau tak dibagi pahala, sia-sialah 44 hari. Ini kata ulama huraian bahawa setiap makanan yang haram kita makan ini, setelah melekat di daging kita, akan hilang selama 44 hari. Diproses oleh perut, dibuang najis, lama-lama dia hilang selama 44 hari. Ya, bahaya tuan-tuan. Kalaulah hari-hari makan, macam mana? Itu satu kali 44 hari. Kalau hari-hari, hadis yang lain lagi Nabi bersabda,
kullu lahmin nabata min suhti fannaru aula bihi. Artinya tiap-tiap daging yang tumbuh daripada makanan yang haram, maka api neraka itu lebih utama dengan dia. Ya, maknanya begini, contohlah kita makan makanan haram, tumbuh di daging kita ini. Ya, tumbuh di daging kita ini, maka daging ini akan dibakar dalam api neraka. Maknanya semua badan kita semua sekali masuklah. Selagi tak selesai dosa-dosa akibat makanan itu, maka kita tak dikeluarkan dari api neraka. Na'udzubillah min zalik, ya Allah. Berat tuan-tuan. Mudah-mudahanlah Allah SWT ampunkan dosa kita semua. Kita bertaubat sungguh-sungguh, ya, diampunkan dosa kita. Selepas itu kita hindarkanlah, ya. Kemudian sabda Nabi lagi, maksudnya, maka barang siapa memelihara dirinya daripada segala yang subhat, maka sesungguhnya telah menuntut bersih akan agamanya dan dirinya. Orang-orang yang orang-orang warak adalah mereka sangat jaga makanan subhat. Ya, mereka menjaga makan, mereka menjaga mata. Ini orang-orang warak. Ya, sebab itu ada dalam dikatakan al-halalun bayyanun, al-haramun bayyanun. Yang halal itu jelas, yang haram itu jelas. Ya, kemudian yang kedua, ini yang sebab kita tinggalkan makan yang haram dan subhat. Yang kedua, bahwasanya yang makan akan makanan yang haram dan yang subhat itu tiada diberi petunjuk akan dia kepada ibadah. Maknanya orang yang makan makanan haram dan yang subhat itu tiada diberi petunjuk akan dia kepada ibadah. Tuan-tuan, kita kadang-kadang pernah terjadi kita macam malas, ya, jadi malas ibadah. Kenapa malas? Tiba-tiba selalu kita rajin sembahyang malam, tapi sekarang bangun subuh pun payah. Coba cek, kata ulama, jangan-jangan kita termakan benda yang haram, sama ada sengaja ataupun tidak. Kalau terasa macam berat untuk beribadah, ya, berat sangat, malaslah, jadi malas. Kita kena hati-hati, jangan-jangan kita termakan benda yang haram. Lagi-lagi lah macam kami para imam kadang-kadang dijemput, kan? Dijemput pergi ke kenduri arwah. Di bulan Sa'ban kan banyak kenduri arwah. Panggillah imam-imam. Ya, ini kawan saya cerita, bukan saya lah, kawan cerita. Selesai kenduri, makan-makan, bagi sampul balik. Sebelum itu disalam dia oleh tuan rumah. Dia kata, "Mam, alhamdulillah, terima kasih datang." Kenapa kata imam? Sebenarnya semalam, kemarinlah saya kena nombor. Kena nombor dia tu. Jadi sebab itu saya bersyukur, saya buat kenduri. Allah, kata imam tu. Jadi kenduri itu dari hasil nombor. Masya Allah. Ini ceritanya, pengalamannya. Nah, sebab orang-orang kampung mana faham, kan? Dia tidak tahu halal haram. Dia ingat kalau dapat nombor, oh ini okey lah, jadi syukur, ya, kena bagi makan orang. Padahal benda itu haram, jelas. Nah, jadi menyebabkan kata imam tu, dia pun heran. Satu minggu tu dia macam malas ke masjid. Sembahyang subuh pun susah, di rumah saja. Malas. Rupa-rupanya itulah akibatnya, kan? Ini ditulis dalam kitab, ya. Akan hilang hidayah untuk kita beribadah. Kerana tiada patut bagi mengerjakan ibadah itu melainkan yang suci daripada segala kekotoran, sama ada kekotoran dilihat dengan mata seperti najis atau kotoran yang tidak dapat dilihat. Kerana kalau kita beribadah, kita kena suci daripada kotoran najis. Najis yang zahir seperti najis yang kita nampak lah. Najis yang tidak zahir, yang tersembunyi, kata ulama. Ya, seperti najis yang zahir seperti hadas besar dan hadas kecil. Najis yang tersembunyi seperti memakan makanan yang haram dan yang subhat. Yang ketiga, bahwasanya yang memakan akan makanan yang haram dan yang subhat itu ditegahkan akan dia daripada mengerjakan kebajikan. Dan jika ia mengerjakan, jika mengerjakan, ia akan dia niscaya tiada diterima daripadanya dan tiada apa baginya melainkan penat juga. Seperti mana kita sebut tadilah, kalau orang tu minum arak dan sebagainya, makan haram, maka Allah tak terima amal ibadahnya. Tak terima, tuan-tuan, walaupun setitis. Jangan cuba-cuba. Habis ada setengah orang tu, ustaz bilangnya arak ni haram sebab mabuk, kan? Iya, betul. Jadi kalau aku minum tidak mabuk, haramkah? Itu soalannya. Aku minum tidak mabuk, setengah gelas, satu gelas, satu jug pun tidak mabuk. Jangan, tuan-tuan. Yang haram tetap haram, yang halal tetap halal. Setitis pun kita minum dengan sengaja, maka akan, sama ada dengan sengaja ataupun tidak sengaja, dia akan menjadi darah daging. Darah daging.
ya, menyebabkan darah yang tumbuh di badan kita ini akibat memakan yang haram akan dibakar oleh api neraka. Nauzubillahi min zalik. Di akhir zaman ini memang payah, ya, susah kita menghindarkan daripada makanan yang subhat. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, artinya beberapa banyak daripada yang sembahyang malam tiada ia baginya daripada sembahyangnya melainkan berjaga, dan berapa banyak daripada yang puasa tiada ada baginya daripada puasanya melainkan lapar dan dahaga. Inilah, ya, berapa orang bangun malam, maknanya dalam hadis Nabi bangun malam tapi tiada dapat apa-apa kerana masih lagi memakan makanan yang haram. Satu lagi di antara doa kita sukar dikabulkan oleh Allah, sukar, payah dikabulkan kerana kita masih memakan makanan haram. Kadang-kadang dia bertanya, Ustaz, aku ni malam-malam berdoa, katanya doa yang makbul itu tengah malam, tapi kenapa tidak dimakbulkan? Bertahun-tahun selain Ustaz aku doa ni. Sebab di antara cek, mungkin dia masih termakan makanan yang haram sama ada sengaja ataupun tidak, ya, itu kena periksa lah. Kemudian daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, ya, maksudnya tiada menerima Allah Ta'ala akan sembahyang seseorang yang ada di dalam perutnya yang haram. Ini Ibnu Abbas, ya, sahabat Nabi, di antara sahabat yang banyak meriwayatkan hadis juga lah, ya, pacik Nabi ini meriwayatkan bahawa la yaqbalullah salatan mri'i fi jawfihi haramun, tiada menerima Allah Ta'ala akan sembahyang seorang yang ada di dalam perutnya yang haram. Subhanallah, tuan-tuan. Adapun bersangatan kenyang, tentang kenyang ini haram selesai, kita tinggalkan yang haram-haram dan subhat setakat yang mampu. Sekarang kita cerita pula makanan yang halal. Tetapi makanan halal ini akan menyebabkan perkara yang tidak bagus sekiranya ia berlebihan. Makan halal tidak salah, tetapi kalau berlebihan, ya, kita perasan juga lah, tuan-tuan mesti perasan di bulan Ramadan macam mana keadaan bulan Ramadan. Kita lapar, tiba-tiba petang-petang tu orang rumah tanya, bang, petang ni ayang tidak masak lah, abang pergi bazar Ramadan lah. Berapa? Beli bazar Ramadan, beli makanan untuk buka puasa. Subhanallah, baru gaji pula tu, duit banyak, sampai ke bazar Ramadan, ush, ini macam sedap ni, ini pun sedap juga, sana pun sedap, sini sedap, semua sedap. Kenapa? Sebab kita lapar. Bahkan kata ulama, kalau kita nampaklah selipar digoreng campur tepung sedap selipar ni, so lapar tuan-tuan. Nafsu tu, nafsu kita dah dapat kawal tu, kita lapar. Bila lapar semua nampak sedap, sampai ke rumah rupa-rupanya anak kita pun baru balik dari kerja pun beli juga makanan berbuka. Datang pula jiran kita mengasih lagi, makanan berbuka, nah, di atas meja berlambak. Mau makan, tidak makan, sayang, membazir, mengurangkan. Membazir itu sahabat setan. Makanlah. Bila makan, kenyang, ditambah lagi sampai di sini. Akhirnya bilangnya sama biliknya, yang kenapa bang? Mungkin malam ni aku tidak sembahyang tarawih. Tidak sembahyang tarawih bang, kenapa? Aduh, tidak larat suruh aku bangun. Maghrib pun susah ini, tahu? Kenyang betul ini. Nah, akibatnya jangankan sembahyang tarawih, maghrib pun susah. Itu kalau makmum, kalau imamnya habis. Kalau imamnya begitu, mencari orang mana imam? Rupanya minta maaf, malam ni giliranku tidak dapat jadi imam tarawih. Kenapa? Tadi orang jamu kenduri, bahaya, mencamis. Sebab itu payah tuan-tuan, payah. Sebab kalau kita makan, ini kata nasihat doktor, ketika kita makan, maka perut kita ni kilang. Dia akan jadi kilang untuk menapis, memproses makanan yang kita makan untuk dihadam. Akibatnya semua darah-darah kita diarahkan ke perut. Sedangkan darah ini dia membawa oksigen. Darah ini membawa oksigen. Oleh kerana semua darah diarahkan ke perut untuk memproses makanan yang kita makan, segala ayam goreng, daging, macam-macam tu, maka kuranglah darah di bagian kepala ini. Maka bila kurang darah bagian kepala, darah ini dia mengalir bersama dengan oksigen. Apa akan jadi? Kita akan mengantuk, mau tidur, mengantuk betul. Sebab itu kalau kita mau makan petang, ini nasihat para alim ulama, makan petang jangan makan ketika hendak masuk maghrib.
makan kenyang-kenyang, tiba-tiba azan terus dah ke masjid, mengantuk kita tu. Imam berdoa, amin, amin, amin. Bagus-bagus tangan begini, tangan begini, amin, amin. Begitu. Betul, pengalaman masing-masing. Kalau makan sekitar 1 jam sebelum maghrib kah, 1,5 jam sebelum maghrib kah makan petang, ataupun selepas isyak kah, begitu. Sebab mengganggu. Cuma itulah nasihat kata para alim ulama ketika sembahyang tarawih, kan kita berpuasa sebulan saja, menahan lapar dan dahaga. Janganlah berlebih-lebihan makan, ya. Cukuplah apa yang ada. Contoh untuk yang paling baik diajarkan berbuka puasa dengan makanan yang manis, iaitu kurma terlebih dahulu, 1 biji ataupun 3 biji. Kenapa 1 biji 3 biji tidak 2 biji? Sebab sunnah 1 biji, sunnah 3 biji. Bahkan siapa yang mengamalkan kurma hari-hari, 1 biji, 3 biji, 5 biji, 7 biji, 9 biji, yang ganjil terhindar dari pergangguan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan. Lepas tu ambil garam sedikit, cecah sikit, kemudian minum air, baru sembahyang maghrib. Jangan makan dulu. Sudah diproses begitu bagus, lepas sembahyang maghrib barulah makan. Tapi jangan juga banyak, sikitlah, sikit saja. Nanti lepas sembahyang isyak, tarawih, baru makan sikit, baru cantik. Betul. Ini buka puasa makan banyak. Lepas maghrib makan lagi. Lepas isyak makan lagi, bagi lama lagi imam tu tarawih kan, makan dulu. Lepas tarawih makan lagi. Itu yang tidak dapat bangun sahur. Bang, bangun sahur bang. Kenyang sudah aku. Kamu lah makan. Jadi yang tidak puasa, tapi tidak sahur. Yalah, tidak apa. Orang tidak sahur tetap sah puasanya. Yang penting niat. Yang penting dia niat. Tetapi pada esok harinya apa jadi? Jadi lemas dia. Malas. Bang, kenapa bang? Aduh, semalam aku lupa sahur lah, menyesal aku kau nak kesebangun. Sudah aku kesebangun sama abang, tapi abang tak mau air. Nampak dia air di bazar Ramadan, kan? Susu kacang soya, berais-ais lagi. Aduh, dia kata, mengapa aku semalam tak bangun sahur? Ini penyesalan. Ini bagi kita orang awam. Bagi kita lah, ini cerita orang awam. Tapi kalau tak faham peranan orang-orang soleh, dia tidak mencintai makanan. Dia tidak mencintai makanan. Contoh kalau berbuka kan, dia berdoa, ya Allah, apa engkau bagi pada aku hari ini, itulah aku ada. Dia pun ke masjid, poket kosong, tangan kosong datang ke masjid. Tapi janganlah langsung begitu pula, kesian. Datang ke masjid mau cari makan buka puasa, kan di masjid ada buka puasa, sini ada tuan Haji, ada kan? Kosong-kosong datang ke masjid menunggu. Ya Allah, jangan pula gitu, bawalah sedikit 5 ringgit kah masuk tabung masjid kan. Ini aku sedekahkan untuk masjid 5 ringgit kah 10 ringgit. Duduklah baru cantik. Ini hari-hari ke masjid. Mau free saja. Tapi tidak salah lah. Tempat kayu pun ada juga, kayu panggil orang awam, tidak salah. Tapi kalau boleh sumbanglah, kerana di antara sedekah yang terbaik adalah di bulan Ramadan. Sedekah yang terbaik. Kemudian, adapun bersangatan kenyang, maka hanya saja dituntut daripada menjauhkannya kerana beberapa perkara. Kita dituntut menjauhkan daripada terlalu kenyang kerana beberapa perkara. Yang pertama, kerana bahwasanya banyak makan itu sebab bagi keras hati. Kalau kita banyak makan, hati kita keras. Ya, kenapa? Cuba kadang-kadang kita waktu makan di restoran, ini ceritalah pengalaman. Tiba-tiba ada orang datang meminta, kan? Bukan meminta duit, meminta macam, tuan lapar, tuan lapar. Kita kenyang, kita sudah makan mie goreng sama mie sup lagi, nasi campur. Nampak kau ni dah ada kerja lain, hari-hari begini sih ya kerjamu ni. Ini sedikit ni. Kan? Kita tidak merasai laparnya orang itu. Jadi kita hati kita keras. Kita tidak merasa betapa dia lapar. Mukanya pucat sudah begini. Sebab dari pagi sampai petang minta tidak ada orang kasih. Ada pun sikit. Bang lapar, bang lapar. Ada kan dulu? Sekarang masih ada kah? Wallahu a'lam lah. Dulu saya makan di bandar ni, ada yang angkat perut begini. Kasih tengok dia punya bekas di operation. Kasihan tengok. Tapi memang betul lah, sedikit tu memang ada. Sedikit betul. Kadang-kadang ada yang bukan Islam, ada cut-cutnya begini. Hari-hari itu macam satu bisnis. Ada juga. Itu terpulanglah pada kita, mau bagi terpulang. Tapi kita kena faham bagaimana penderitaan orang yang lapar. Kan kita lapar, kesian kita lapar, begini. Sebab itu orang puasa kita dapat merasai. Kalau kita puasa kita dapat merasai lapar. Datang orang
cik minta derma, lapar, kita kasih, ya. Yang kedua, bahwa saja pada banyak makan itu membangkitkan segala anggota pada yang sia-sia dan kejahatan. Ini sudah tadi. Yang ketiga, ada membanyakkan makan itu membinasakan kecerdikan dan kepintaran dan sebab bagi sedikit paham dan pengetahuan. Ini seperti sebut tadi. Kalau kita banyak makan, maka kuranglah oksigen masuk ke otak kita ni, maka kita cepat mengantuk. Bila kita cepat mengantuk, kita jadi macam lembab sedikit, kurang cerdik, ya, kurang cerdik, lambat paham, sebab kurang oksigen di otak ni. Akibat banyak makan tu semua memproses perut kita ni, proses perut menyebabkan otak kita jadi lemah, otak jadi lemah, jadi lembab, ya. Bahwasanya yang keempat, bahwasanya banyak makan itu sebab bagi sedikit ibadah. Banyak makan sedikit ibadah. Saya sebut tadi lah. Kerana bahwasanya manusia itu apabila membanyakkan ni akan makan, nescaya berat badannya dan mengantuk matanya. Banyak makan berat badan, mengantuk badan. Sebab itu para ahli sufi, kalau kita dengar cerita Syekh Abdul Qadir Jailani, bagaimana mujahadahnya, ya, sampai dia menjadi begitu Sultanil Aulia. Bukan senang untuk menjadi Sultanil Aulia. Kita jangan sembahyang-sembahyang, zikir-zikir terus jadi wali, tidak. Mujahadahnya, mengikut ceritanya, dia menyendiri. Menyendiri ini kalau istilah tasawufnya bersuluklah, menyendiri daripada semua kesibukan dunia, daripada manusia dan segala-galanya, menyendiri satu tempat. Dikatakan satu tempat yang jauh daripada manusia selama 3 tahun. Tahun pertama dia cuma makan daun-daun pokok saja dengan air dekat kolam-kolam dan daun-daun pokok. Ya, diceritakan dalam kitab itu seperti di atas padang pasir yang ada juga tumbuhan sedikit. Dia cuma makan daun-daun kayu dan sedikit air setahun pertama. Tahun kedua dia tidak sudah makan daun-daun pokok sebab daun-daun habis. Sebabkan padang pasir bukan banyak pokok macam di Malaysia, di Khatulistiwa. Iklim Khatulistiwa banyak pokok. Di sana iklim yang begitu kurang pokok. Habis setahun itu, tinggal air saja. Tahun ketiga tidak makan dan tidak minum. Ini cerita Syekh Abdul Qadir Jailani, bagaimana Allah angkat makamnya. Bila tahun ketiga dia bersuluk tidak makan dan tidak minum, maknanya dia bersuluk ini bukan setakat diam-diam dengan berzikir, zikrullah dan ibadah, zikrullah, ibadah, zikrullah. Kurang tidur malam, kurang tidur malam dan kurang makan, langsung tidak makan malam tahun yang terakhir. Akhirnya datanglah iblis laknatullah. Ya, datanglah jumpa Syekh Abdul Qadir Jailani berupa seperti cahaya yang berkilau-kilau tinggi. Ya, cahaya yang bercahaya berkilau-kilau lah, memancar-mancar. Dia kata, wahai Syekh Abdul Qadir Jailani, kali ini kamu sudah berjaya mujahadah hawa nafsu dan kamu sudah menjadi baik, bahkan makam kamu ditingkatkan, maka kali ini aku halalkan yang haram bagimu. Tidak ada syariat bagimu lagi. Aku halalkan yang haram bagimu. Tiba-tiba bila Syekh Abdul Qadir Jailani mendengar begitu, dia ambilnya batu, nyah kau wahai iblis, dari sini jauh-jauh. Maka tiba-tiba cahaya yang berkilau-kilau itu pecah dan hilang, dan terdengar pula satu suara. Dia kata, wahai Syekh Abdul Qadir Jailani, sesungguhnya sudah 70 orang para wali yang aku goda menggunakan cara ini, semua habis aku goda. Tapi engkau ni sukar aku goda. Engkau makin tingkat, makin baik, makin hebat, dipuji-puji. Ya, syaitan puji Syekh Abdul Qadir Jailani, makin naik makammu, makin hebat, dan macam-macam lagi lah. Yang lain tu saya lupa lah ayat tu. Maka kata Syekh Abdul Qadir Jailani, jangan kau cuba-cuba tipu aku wahai syaitan. Engkau memuji-muji aku. Sungguhnya apa yang aku lakukan ini semua dengan izin Allah. Ya, semua dengan kehendak Allah, bukan kehendakku, bukan dariku. Semua dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian syaitan bertanya, wahai Syekh Abdul Qadir Jailani, bagaimana engkau tahu aku adalah syaitan? Dia kata, kerana aku tahu engkau adalah syaitan. Bukan sebab dia kata kewalian ke apakah tidak, tetapi kerana ilmu syariat mengatakan bahawa andai katalah bila orang sudah meningkat dekat dengan Allah, takwa dengan Allah, maka dihalalkan yang haram bagimu, tentulah yang utama dan yang paling utama dan paling afdal adalah para nabi. Sebab nabi lagi hebat daripada Syekh Abdul Qadir Jailani.
Rasulullah lagi hebat daripada Syekh Abdul Qadir Jalani, para sahabat lagi hebat daripada Syekh Abdul Qadir Jalani. Kenapa Allah tidak perintahkan dia yang halal, yang haram itu jadi halal? Kenapa? Itulah dia tahu, tidak payah menggunakan ilmu apa-apa pun, ilmu kawalian ke apakah. Kalau dikatakan yang aku halalkan yang haram bagimu, itu sudah melanggar syariat. Kalaulah kita menjadi orang bertakwa, tiba-tiba dihalalkan yang haram bagi kita, tentulah yang paling utama dan pertama para nabi. Maka sebab itulah kata Syekh Abdul Qadir Jalani, aku kenal kau adalah syaitan, maka larilah syaitan. Nampak ya kehebatan seorang ahli sufi menahan makan tu. Yang kelima, bahwasanya membanyakkan makan itu sebab bagi ketiadaan kelazatan ibadah. Banyak makan ini menyebabkan ibadah kita jadi lemah. Dia banyak makan menyebabkan ibadah kita tidak ada kerasa lazat. Ya, asyik fikir makan. Lagi-lagilah kalau orang itu orang yang banyak duit. Ya, lepas ni kata restoran apa ni ya? Besok restoran apa? Aku bawa restoran apa? Semua restoran di raunnya. Tidak ada rasa, tidak ada lawan, bertambah-tambah pula. Ya, masalahnya. Kemudian seterusnya, bahwasanya pada membanyakkan makan itu ditakuti jatuh kepada yang haram dan yang syubhat. Banyak makan pun boleh jatuh haram juga, boleh jatuh syubhat. Ada, saya dengar cerita dululah di tempat lain. Ya, terlampau banyak dia makan ni, kan meraih tetamu yang bagi dia makan, akhirnya meninggal dunia. Tidak dapat bernapas. Sesak nafasnya, meninggal dunia sebab makanan sama banyak. Ya, bahaya ya. Kemudian katanya bahwasanya padanya menyusahkan hati dan memenatkan badan pada mencarinya. Sebab kita akan mau banyak makan ni, terpaksa kita menyusahkan hati. Mana boleh mencari makan ni? Banyak fikir masalah makan ya. Kemudian membanyakkan makan itu sebab ini yang paling bahaya. Membanyakkan makan itu sebab bagi bersangatan akan menyusahkannya ketika dia sakaratul maut. Orang yang banyak makan ini akan menyebabkan sukar nanti waktu ditarik nyawa kita, sakaratul maut. Payah ditarik, sukar ditarik. Ya, subhanallah tuan-tuan. Jadi saya rasa cukup setakat itu. Semua kitab ini dirujuk daripada kitab Imam Al-Ghazali. Kitab ni pengarang ni dirujuk dalam kitab Imam Al-Ghazali, kitab Minhajul Abidin. Kemudian ditafsirkan, dihuraikannya. Ya, mudah-mudahan cukup setakat itu untuk tajuk yang ini tentang perut ini. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan dapat memberi manfaat, terutama kepada saya yang menyampaikan ini dan kepada tuan-tuan yang mendengar ya. Yang benar itu sungguhnya dari Allah Subhanahu wa taala, dan yang salah dan silap itu tentulah daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Sebagai penutup saya bacakan satu hadis. Bermula orang yang sempurna iman memakan ia pada satu perut, dan orang yang kafir memakan ia pada 7 perut. Memadai akan anak cucu Adam beberapa suap yang membetulkan akan tulang belakangnya. Jika ada yang menuntut tambah dan tak dapat tiada daripada menambah, maka sepatutnya sepertiga bagi makanan dan sepertiga bagi minuman dan sepertiga bagi mengeluarkan napas. Ya, hadis ini ya. Wallahu alam. Jadi yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang salah dan silap itu tentulah datang daripada kelemahan saya sendiri yang menyampaikan. Saya mohon ampun dan maaf ya. Sekiranya terkasar bahasa dan tersilap kata. Kita sudahi dengan membaca doa tasbih kifarah dan suratul asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal asri innal insana lafi khusr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.